Ja mam jej wejść. Orkiestra na chór idzie. Orkiestra idzie na chór. No chodź, chodź, idziemy.
Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Usiądźmy. Siostry i bracia, Eucharystia jest organicznie związana z pracą rąk ludzkich. Przynosimy do ołtarza chleb, a ten chleb, owoc ziemi, jest równocześnie owocem pracy ludzkich rąk. Chleb wyraża i symbolizuje wszelką pracę człowieka, zwłaszcza pracę rzemieślnika. Wyrażam wielką radość, że bardzo liczny świat rzemieślników zgromadził się dzisiaj w olsztyńskiej katedrze pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa metropolity Wojciecha Zięby, by dziękować Panu Bogu za 70-lecie rzemiosła na Warmii i Mazurach. Witam i pozdrawiam zgromadzonych rzemieślników i ich duszpasterzy. Chylimy czoło przed sztandarami licznych organizacji rzemieślniczych. Serdecznie witam gości honorowych przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Prezesa Związku Rzemiosła Polskiego, pana Jerzego Bartnika, wojewodę warmińsko-mazurskiego, pana Mariana Kłodziewskiego, przedstawicieli władz, przedstawicieli polskich parlamentarzystów, przedstawicieli władz samorządowych, burmistrzów i wójtów, delegacje izb rzemieślniczych z prezesami na czele z kraju i zagranicy. Rzemiosło i przedsiębiorców w Armii Mazur oraz zaproszonych gości. Witam serdecznie gospodarza uroczystości jubileuszu 70-lecia rzemiosła na Warmii Mazurach, prezesa warmińsko-mazurskiej Izby Rzemiosła i Przedsiębiorczości pana Antoniego Górskiego. Siostry i bracia, składając przy ofiarowaniu chleb, owoc ziemi oraz pracę rąk ludzkich, prosimy, aby stał się on dla nas chlebem życia. Pracujemy zatem na chleb powszedni, a równocześnie nie tracimy sprzed oczu tego, co jest ostatecznym przeznaczeniem każdego człowieka, życia wiecznego. Módlmy się o to do Boga podczas tej jubileuszowej uroczystości. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem